Azul, azul. Lɛalamat tefsut d ijeǧǧigen. Lɛalamat tefsut diɣen d tizegzewt. Am tizegzewt-agi tettwalim dakini. Muqel kan acḥal tecbeḥ. Tecbeḥ. Ijeǧǧigen iwraɣen, izeggaɣen. Ah, c'est formidable. Tagi d tafsut. Voilà. Ad awen-d-fkeɣ ttṣawṛa akini i d-newwi rrif n temdint n Tizi Uzzu. Akka wen-nniɣ, muɣlit ɣer tikini qqaren-asent ticelbaṭ. Ticelbaṭ. Ticelbaṭ au pluriel. Voilà, muqlet amek i zeggaɣet ddeɛwa, amek i tkuluri, tizegzewt, tazeggaɣ, tazeggaɣ, tizegzawin, tiki tizegzawin, tirẓaẓin. Voilà, la nature. La nature ɣur-neɣ tecbeḥ. Tagi d ticebḥanin. Ẓer kan amek yecbeḥ. Yecbeḥ wemkan. Nniɣ-as ad d-afeɣ kra iferṭeṭṭa. Ulac tizizwa, heureusement tizizwa mazal llant. Tizizwa mazal llant. Anta, atta. Attan akka teddawar dakini. Atta. Attan tzizwit. Tizizwa llant. Atta. Ma d iferṭeṭṭa ulac. Iferṭeṭṭa d symbole n tefsut diɣenni. Voilà. Iferṭeṭṭa ulac. Malheureusement.